Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 4 Disember 2021. Batang berita. Opis Menteri Dagang Entarabangsa, Industri Terminal Industri enggau Pemansang Pedagang Mintred udah ngemendarka 166.713 juta ringgit bantu belanja ngagai 5,450 iku pedagang di menua tu nengah bemacham inisiatif. Menteri iya Dato Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, bantu nya nyengkaum inisiatif dalam pakej Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 1.0 nyentuk 7.0 sepenyampau 5.3 bilion ringgit ti dipejalaika Perintah Sarawak dikena mantu rayat lebih agi raban pedagang ti tebunsa teka tegal atur mindah betagang PKP. Iya madah munyi nya nengah teks jaku iya ke dibacha Menteri Muda Perambu Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak Datuk Len Talif Salleh ba program Jum Register Bisnes Sarawakku Sayang di Dewan Masyarakat Kampung Rajang Hari Lima. Melalui kementerian saya sahaja sebanyak 166 juta perpuluhan 166.713 juta bantuan kewangan telah diluluskan kepada 5,450 usahawan tempatan menerusi inisiatif seperti berikut. Pertama, Skim Pinjaman Industri Kecil dan Sederhana, SPIK, SPIKS, dengan jumlah bantuan 30.13 juta kepada 411 usahawan bumiputera. Kedua, Skim Kredit Mikro Sarawak, SKMS, dengan jumlah bantuan 48 juta kepada 1,463 usahawan B40, mikro dan kecil. Dato Amar Awang Tengah ke mega Sapit Kepala Menteri Madah, Opis Menteri iya mega ngagihka sepenyampau 3.34 juta ringgit ngagai 264 iku pedagang biak nengah program graduate nyadi pedagang gerak. Graduan ke arah keusahawanan gerak dengan jumlah bantuan 3.34 juta pada 264 usahawan belia. Yang nombor tiga tadi, menggunakan graduate graduate kita untuk berkecimpung di dalam dalam bisnes boleh minta di bawah skimnya. Keempat, usahawan teknikal dan vokasional USTEC dengan jumlah bantuan 4.42 juta pada 388 usahawan yang berkemahiran teknikal dan vokasional. Jadi mana-mana orang di, di kawasan kita tu yang mempunyai teknikal dan vokasional untuk berkecimpung di dalam usahawan mereka boleh memohon bawah skim itu. Kelima, subsidi kadar faedah untuk Special Relief Fund SRF dengan anggaran subsidi kadar faedah berjumlah 56 juta kepada 2006 PKS. Udahnya Dato Amar Awang Tengah Madah, Mintred udah nyikap infrastruktur dikena pedagang menua tu bejalai ke pengawak dagang dikena nyungka ekosistem dagang ba Sarawak. Sambungan itu, bagi melengkapkan ekosistem keusahawanan di Sarawak, kementerian saya telah menyediakan infrastruktur untuk usahawan tempatan aktiviti perniagaan supaya aktiviti-aktiviti perniagaan dapat dirancangkan lagi. Secara keseluruhan, terdapat 21 anjung usahawan, 18 industrial estate dan 3 mini industrial estate anjung usahawan di seluruh Sarawak yang telah dan akan dilaksanakan dan bimbingan anjuran usahawan dan taman ibu ini dan ditambah pada masa hadapan bagi menampung kepesatan pembangunan ekonomi. Ba pengeraminya, empat ikut pedagang ari menua Selalang enggau Belawai nerima bantu serta nyuak ke agi belanja ungkup skim kredit mikro Sarawak ngagai 46 ikut penerima ke manggai agih 1,169,700 ringgit. Berita udah tu, urung 83 ikut peranak Lingga bisik nerima lisen pengentap sementara tol ari 4. Menteri Muda Pemansang Dagang Enggau Pedagang Mit Enggau Jelan Pemesai Sarawak, Datuk Muhammad Naroden Majais udah ngemujur ke pengawak nyuak ke tolnya. Kelimpah ari nya, bela disuaka iya nya Gazet Rizab Ungkup Sitak Stugok, Lingga, nengah Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri ke diterima Pengulu Bailey Belasan. Ungkup peranak ari menua Pangkat, Stumbin enggau Sungai Seduku, Lingga, sida nerima surat pala tanah nengah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri KTN ke mungkur 156 iku penerima. Ba pengerami nya mega bisi disuaka geran ari pengari Sekretari Mendam Opis Menteri Dagang Antarabansa enggau Industri, Terminal Industri enggau Pemansang Pedagang Sarawak ungkup Program Pedagang Teknikal enggau Vokasional USTEF diterima Amy Zulaika Said, Ika Song Kaseh Cafeteria RM5,000 enggau Sapawi Shamsuddin Advance Tag RM20,000. Bela disuaka maya nya geran Skim Kredit Mikro Sarawak SKMS ngagai Rebecca Tinggi enggau Khairul Zamila Othman ngari ke 78 penerima ke sepenyampau RM2,926,700. Terus nampung isi berita. Calon Gabungan Parti Sarawak GPS ba DUN Semop, Dato' Abdullah Saidol, deka neruska agenda ngedut takah pemansang antara menua pesisir enggau mengeri lebih agi ba sitak Semop. Kenu ku iya, 99.9% sitak Semop endang menua pesisir mungkur 20 genturung pendiau, 50 buah rumah panjai ba tebing sungai enggau tasik, tebal agi sida tu bejalaika pengawa berikan enggau bumai. Dan azam saya seperti sebelum ini ialah untuk terus cuba merapatkan jurang keselesaan dan pembangunan di antara kawasan desa dan bandar, kerana kawasan saya memanglah 99.9% adalah kawasan pedalaman, 20 kampung, 50 rumah panjang yang kebanyakannya berada di pesisir sungai dan pesisir laut, dan kebanyakan mereka adalah warga nelayan dan warga tani. Iya madah munyi nya maya dirandau media pengudah nerima surat chiri nyadi calon GPS ba Induk Opis PBB Sarawak hari Lima. Ku iya mulai ke pengingat maya keterubah dipadu nyadi pengari rayat ba Semop, maya nya pengawa iya lebih ngagai pengawa pengatur pemansang ba genturung pendiau ke semak dibanding ba penggal kedua mungkur pengawa lebih besai ngemansangka sitak Semop. Ku iya, projek Transformasyen Menua Pesisir RTP ke dipejalaika Tok Nan taun 2015 mayuh mantu ngelangkaska projek mit enggau jelan pemesai ba sitak menua pesisir nyengkaum ba rumah panjai. Jadi saya juga bersyukur kerana dalam banyak-banyak pulau di seluruh Malaysia, Pulau Bruit yang kedua terbesar mempunyai dua jambatan yang panjang menghubungi ke pulau ini yang bernilai hampir 1 bilion ringgit. Dan itu adalah sebahagian daripada jaringan apa ni jaringan lebuh raya pesisir yang kita idamkan daripada Lundu hingga ke Lawas. Nangkan ke nya, Dato' Abdullah ngarap ke semua calon GPS tauka parti bukai bela berdisiplin enggau ngemeratka pengerai ba endur ke dilawa. Ku iya, tu beduduk ari penerang dibantai ke Menteri Pengerai Malaysia Khairy Jamaluddin nengah aum pemberita hari Lima bekaul enggau bisi tetemu ke varian baru COVID-19. Ku iya, semua calon mega patut berunding ke pendiau rakyat anang sampai orang dilawak kena rampit ketegal deka dikelala enggau ngulih ke sukung politik. Saya rasa kita memahami keadaan ini, kita juga memahami betapa pentingnya keselamatan kesihatan, dan saya harap semua calon-calon ini tak kira di pihak GPS atau pihak lawan, kita haruslah berdisiplin, mengutamakan kesihatan kawasan-kawasan yang dilawati. Jangan hanya kena kegairahan untuk mendapat popular dan sokongan politik, kita mengambil risiko yang mungkin menyebabkan masyarakat yang kita lawati akan mungkin dijangkiti. Udahnya Dato' Abdullah madah politik terbilang ukai jamin oleh menang bak pengawak berpilih besar. Ku iya, rakyat Sarawak ingat nama utai ke udah digagak Pakatan Harapan pengelama 22 bulan berkuasa. Sebenarnya masyarakat selepas kejatuhan Barisan Nasional 2018 dan ketika PH mentadbir negara selama 22 bulan, saya rasa masyarakat seluruh negara termasuklah warga negeri Sarawak sedar bahawa politik popular ini tidak menjaminkan realiti sebenarnya. Jadi mereka ingin melihat kepimpinan yang stabil, mereka ingin melihat wakil rakyat yang bersungguh, yang rajin ketika kita sedang menghadapi pemulihan ekonomi ini. Berebak enggau nya calon baru GPS di Dun Lingga, Dayang Norazah Awang Sohor deka mai chara baru lebih agi ari sukut pelajar ungkup raban beumur 21 taun ke atas. Pia mega pekara dikemerat deka mantu raban nembiak berumur 29 ke 39 taun ke udah putus pengawa. Saya akan cuba untuk membawa pendekatan yang baru. Okey, dari segi terutama dari segi pendidikan untuk golongan umur 21 ke atas kerana kita semua tahu rata-rata mereka sekarang tidak dapat melanjutkan pelajaran lagi sebabkan kekangan kewangan. So itulah perkara pertama yang saya akan lakukan. Untuk golongan belia 29 ke 39, rata-rata mereka kehilangan pekerjaan. Itulah perkara yang kita harus lakukan dulu untuk bantu mereka macam mana untuk keluar daripada kencah apa tu kekurangan kewangan. Yang itu yang first yang saya akan cari masalah dulu yang perlu diselesaikan. Alright. Ia madah munyi nya maya dirandau pengudah nerima surat ciri nyadi calon GPS berindu Upis PBB hari 5 seraya madah diri deka ngemerat ke pemansang ba menua pesisir. Setelah saya meneliti di kawasan Mengenolong Bandar, rata-rata saya mendapat respon mereka masih memerlukan penambahbaikan dari segi elektrik, air dan pengangkutan jalan raya. Mereka masih mengalami masalah itu. So kita akan membuat pembangunan dari segi infrastruktur keperluan di seluruh kawasan Eropah Lingga. Yang tu yang penting sebab itu adalah satu keperluan. Keperluan tu yang perlu diutamakan. Bak penemu calon GPS Dun Bawang Asan, Senator Robert Lau Hui Yu, ia meri terima kasih ngagai ketua GPS laban udah milih ia, nya alai ia bersemaya deka ngemansang ke menua Bawang Asan nyemak dipilih rakyat dia. Paling penting sekarang ialah mesti menang untuk GPS, untuk ini pasukan tim Abang Jo lah. Dapat menang, kita dapat membangunkan banyak lagi tempat di Bawang Asan. Terlalu lama ada banyak lagi belum di banyak tempat belum dibangunkan lah. Projek belum diselesai. Kok Senator Robert, agi mayuh menua bak Dun Bawang Asan patut dikemansang lebih agi bakal bekal air karan enggau jalan raya. Kita ada masalah di Bawang Asan jalan, banjir, lampu jalan banyak tempat tidak ada. Di kawasan pesisir rumah panjang tidak ada air masih. Tempat ada air, air punya pressure memang rendah. Malam pukul 12 baru dapat isi air. Itu basic punya kita mesti buat untuk Bawang Assan. Ada lagi kita infrastruktur di Bawang Assan mesti kasih diperbaiki lah. Sudah lama kita tidak ada jalan baru. Bak PRN 12 Sarawak, Senator Robert Lau dekat bersatu enggau Presiden Parti Sarawak Bersatu PSB, Datuk Seri Wong Soon Koh, Berdun Bawang Asan. Di Opar, Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Opar udah ngatur kurs ejen ngundi, ejen ngira enggau ejen pengatur pacaba apin lama ke udah. Kursnya dikenatai ke Direktur Pengawal Berpilih Besar SUPP Datuk Matthew Chen enggau Sekretari Leonard Tan dikena napi Pengawal Berpilih Besar Negeri ke-12 PRN 12 tu. Chairman SUPP Opar, Kaunselor Niponi Undek Madah, Kaban Pacaba bak 22 palan ngundi bak Dun Opar dia tu udah sedia napi PRN 12. Bak programnya Datuk Matthew bisik masuk ke Jakub Peransang ngagai tim gabungan parti Sarawak GPS. Ia andal penduduk Dun Opar Siti Ari penduduk GPS ke ulih menang enggau nadai penanggul. Sama datai nguluk programnya 50 ikut kaban Pacaba enggau kaunselor GPS serta kaban komiti SUPP Opar. Ngalih ngagai report ni tengah hari COVID-19. Komiti Penyangga Penusa Negeri JPBNS Sarawak udah ngagak pemutus atur kuarantin enggau peresa COVID-19 ungkup semua temuai ari Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambik, Namibia, Afrika Selatan, Zimbabwe enggau Malawi serta menua ke mudah kena rampit mesti kuarantin pengelama 14 hari ber first point of entry di Malaysia. JPBN Sarawak Madah aturnya digagak berduduk hari penerang ke dipansut ke Menteri Pengerai Malaysia, Khairi Jamaluddin, kena 3 Disember 2021 Madah ke bisik. kes positif keterubah ari varian Omicron ditemu ba Malaysia mungkur siku nembiak ba sebuah universiti peribit di Ipoh, Perak. Ba penerang nya madahka ungkup menua bukai barang sapa ke udah genap nerima vaksinasi mesti kuarantin tujuh hari enggau beperesa Covid-19 lalu sida ke bedau genap vaksin mesti kuarantin 10 hari. Udah nya ungkup orang ari negeri bukai ke deka ngagai Sarawak, enti sida bedau genap divaksin mesti kuarantin 10 hari enggau beperesa RT-PCR ba hari ke-8. Ba penerang ke sama, JPBN Sarawak madahka bisi 106 kes positif baru ditemu ba Sarawak kemari ngujungka penyampau semua kes manggai 251,038. Udah nya JPBNS mega madahka bisi siti kes pemati baru mungkur siku orang ke beumur 69 taun sereta ngembuan penyakit kronik. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube. Sebedau ngujungka buletin ditu kami bekunsika penerang bekaul enggau pengawa bepilih besai negeri Sarawak ke 12.